Magua et Unka se retrouvent face à face dans un village de la tribu des Delaware, dont le chef leur demande de lui ramener une plume d'aigle afin de les départager. Le premier à s'exécuter pourra épouser Cora. Alors qu'Unka croit avoir remporté le défi, c'est Magua qui triomphe par la ruse et la duperie. Tu sais ce que signifie cette fumée, n'est-ce pas? La cérémonie de purification a commencé. Cora sera bientôt contrainte d'épouser ce chien galeux de Magua. Inutile de t'emporter, les choses suivent simplement leur cours. J'ai toujours le poignard de Magua, et je m'en vais le lui rendre de ce pas. Je le provoquerai en duel, avec sa propre arme, et cette fois je vaincrai. En agissant ainsi, mon fils, tu souilleras jamais ton honneur. Si tu tiens à défier Magua, tu dois attendre que le mariage ait été célébré. Tu n'as pas d'autre choix. C'est impossible. Mon cœur ne le supportera pas. Cesse de pleurer comme le jeune veau qui a perdu sa mère. Où est le guerrier que j'ai connu autrefois? Un brave, vif comme la bise et agile comme le chevreuil, dont les mains m'ont sauvé d'une mort certaine à plus d'une reprise, et dont la noble intelligence a toujours châtié le mal et prisé le bien. Dis-moi, qu'est devenu mon fils? Mon fils à qui je peignais déjà les cheveux avant qu'il ne sache dire mon nom. Mon fils que j'ai réchauffé dans mes bras alors qu'il luttait contre la fièvre qui le dévorait. Mon fils dont j'ai patiemment nourri le corps et l'esprit afin qu'il puisse devenir un jour la lumière de ma vie. Assez, père! Laisse le sombre nuage qui pèse sur ton âme éclater en une terrible tempête. Libère les torrents de fougue qui grondent en toi. Puisse la lumière céleste se poser sur ton esprit et guider ton chemin. Une seule chose peut empêcher un mariage d'avoir lieu. En effet, mon fils, une seule. La guerre. C'est vrai, mais pour partir en guerre, il te faut le soutien d'un peuple, et le nôtre n'est plus. Mais nous, les Mohicans, appartenons à la même nation que les Delaware. Ils se rallieront à ma cause. Non, je ne pense pas que ces hommes acceptent de combattre à tes côtés. Je sais, ils sont devenus plus serviles que des vieilles femmes. Seul ne leur importe plus que la survie de leur misérable village. Mais le sang des plus nobles chefs des nations indiennes coule dans mes veines, et c'est pour cela qu'ils m'écouteront. Ton sang ne fera pas de toi un chef, Unka. Mais si tu les aides à regagner leur honneur perdu, les Delaware t'élèveront à ce rang. ¿Cómo, güey? ¿Y qué mo, D'où provenait ce coup de feu? Des Hurons. Duncan, les fusils, dépêchez-vous. Non. Ah, ils sont en train de voler vos chevaux.
Ce qu'ils font ne vous regarde pas, alors baissez votre arme, vous entendez? Vous êtes des hôtes dans notre village. Vous devez vous conformer aux règles selon lesquelles nous vivons. Nous sommes devenus les esclaves des Hurons. Rien. Ils n'ont absolument rien fait pour les arrêter. Bande de lâches! Hey, hey! Soyez heureux que j'épargne vos misérables vies. Mais ne vous avisez plus de venir humilier le peuple de la Ware, ou vous vous en repentirez jusqu'à la fin de vos jours. Et vous direz à ce fourbe de Magua que je garde son poignard en attendant qu'il trouve le courage de venir le récupérer. Vous ne pensez pas que nous devrions intervenir? Non, colonel, il ne vaut mieux pas. Les Delaware ne veulent pas de notre aide. Œil de faucon. Oui, père? Le vent a tourné. Nous allons avoir une belle journée. Vous pouvez reprendre vos chevaux. Ce qui appartient aux Delaware doit rester aux mains des Delaware. As-tu pensé à nos vies? Lorsque les Hurons viendront les prendre, nous les rendras-tu comme tu nous as rendu nos chevaux? Je comprends très bien que vous puissiez craindre pour les vôtres, mais vous ne pouvez pas les laisser bafouer votre dignité. Vaine palabre, la seule chose qui compte, c'est que les Delaware aient la vie sauve. Nous n'allons tout de même pas braver la mort pour 4 vieilles carnes. Ta jeunesse est empreinte de naïveté, mais moi qui ai vécu de nombreux printemps, j'ai vu bien trop de fois mon village réduit en cendres par les Hurons. Ils forment une tribu impitoyable, ils sont tels les fourmis rouges, écrasant une. Et ces sœurs arriveront par milliers. Tolère-les, et tu verras bientôt qu'elles se contentent aisément de grignoter tes miettes. Je suis peut-être jeune, mais je suis moins naïf que toi, vieux fou. Combien de temps vous faudra-t-il pour comprendre qu'ils vous traitent comme des esclaves? Cela fait des lunes que les Hurons vous détroussent. Et aujourd'hui, ils ont tué sans vergogne le chien d'un de vos enfants. Qui sait si la prochaine fois, ils ne s'en prendront pas à lui? Ce chien a eu ce qu'il méritait. Il n'avait qu'à arrêter d'aboyer. Si on ne les contrarie pas, ils finiront bien par nous laisser en paix. Non! La barbarie ne fera qu'empirer. Ils iront de plus en plus loin. Ils clameront que vous n'êtes pas des hommes et ils emmèneront vos femmes. Et ce n'est pas tout. Ils vous attaqueront à la moindre provocation. Et même si vous renoncez à combattre, ils vous tueront. Parce qu'ils sauront qu'ils ne risquent rien. Les fourmis rouges ne se contentent jamais de miettes. Tout comme une meute de loups ayant levé une proie s'acharne sur elle jusqu'à ce qu'elle baigne dans son sang. Unka, Nous devrions le tuer et apporter son corps aux Hurons avec les chevaux qu'ils nous ont pris. Oui, sa tête suffira peut-être à apaiser leur soif de vengeance et à épargner notre tribu. Oui, allons-y, tuons-le. Très bien, puisque c'est ce que vous voulez, tuez-moi. Tu crois que j'en aurais pas le courage? Eh bien, tu te trompes, je vais t'égorger comme un poulet. La marque du clan des chefs. La marque des guerriers de la nation Delaware. Je croyais cette lignée éteinte. Non, elle a survécu malgré les guerres interminables que nous livraient nos nombreux ennemis, et elle perdure aujourd'hui avec mon père et avec moi.
Je suis le dernier des Mohicans. En moi souffle l'esprit qui permit jadis aux Delaware de devenir une grande et vénérable nation. L'esprit qui a guidé vos pas sur le chemin de ces vertes vallées luxuriantes et qui aujourd'hui réclame que le sang soit versé. Mais puisque pour mon malheur je ne suis chef d'aucune tribu, je ne peux vous demander de me suivre dans mon combat. Je ferai donc selon vos désirs. Je me livrerai aux Hurons contre la promesse qu'ils épargnent vos vies. Je suis prêt à venir avec toi, Unka. Moi aussi. Tu peux compter sur moi également, je viens avec toi. Enfin, un grand et noble chef vient soulager le vieillard que je suis du terrible poids du pouvoir. Au crépuscule de ma vie, je vois refleurir l'espoir comme une azalée au printemps. Père, je... Non, désormais c'est toi qui es notre père à tous. Et cette hachette qui a été transmise de génération en génération revient aujourd'hui de droit au dernier et au meilleur de notre descendance. Retiens tes larmes, mon fils. Nous avons une guerre à livrer et à remporter. Shaki wa magwa. Usha shumi mi mike. Mawaya. Qu'est-ce de la way? Am se u am ka u su mi ka mi me so tu ma ne kaimota. We na te ramena. Ki pakaraya mima. Apama halam. Amusei nagui ni hei. Une kastalam shikwa matese magwas. Haha kawaham. Unkama wa hatalamei. Ya kusalama ukoye keltei. Kenahu yohamahi pane. Que se passe-t-il dehors? Unka a attaqué membre de tribu Huron, alors guerrier réclamait destruction au village Delaware. Magua refusait d'écouter guerrier, mais envoyait quand même homme pour donner le son à Delaware. Magua Osukeke Washike. On peut savoir ce qu'il y a de drôle? Magua seulement se battre pour mariage. Lui pas vouloir guerre, car guerre empêchait cérémonie. Onta Wachila! Ce jeune homme est un meneur né. Il a réussi à rallier toute la tribu derrière lui. Veuillez m'excuser, père, je reviens dans un instant. Major Duncan? Alice, très chère, N'y aurait-il rien que vous désiriez me dire? eh bien, pour être parfaitement franc avec vous, je suppose que, d'un certain point de vue, Allons, Major. Mais, Vous n'avez nul besoin de vous justifier, mon ami. Pourquoi vous en voudrais-je, puisque vous voir heureux suffit à mon bonheur? Ah oui? Jamais je ne me serais attendu à tant de clémence. Oh. Comprenez-moi, je vous connais depuis votre plus tendre enfance, et je n'ai jamais douté qu'un jour je vous épouserais, mais... Mais le destin nous a entraînés dans cette fantastique aventure. Eh bien, malgré vous, votre cœur s'est ému pour un autre que moi. Pourquoi ne lui avouez-vous pas vos sentiments? Parce qu'il a trop d'honneur pour s'engager en sachant qu'il me vole à vous. Il a changé depuis votre arrivée. L'honneur est parfois cause de bien des tracas. Allez donc lui parler. Bonjour Alice. Major. Mais enfin, que faites-vous? La femme a le devoir de peindre son homme avant qu'il parte en guerre. Tout comme elle a le privilège de le réconforter à son retour.
Permettez? Je suis heureuse pour vous. Et moi donc. Il va falloir être malin, essayer de les surprendre. Qu'importe l'effet de surprise, tu ne fais pas le poids. Le mieux serait encore de te rendre. Qu'est-ce que tu racontes? Tu es devenu fou? Oh, Alice, vous voilà. Oui. Qui d'autre? Alice, toujours en peine de trouver ses mots et dont les silences sont lourds de sens, à l'instar d'un certain monsieur Œil de Faucon, vous ne croyez pas? Vous rendez-vous compte de ce que vous faites? Je ne suis qu'un pauvre chasseur, alors que vous... Je suis votre éternel dévoué. Oh, Alice. Pour la première fois de mon existence, j'ai peur de mourir. La vie a enfin un sens pour moi. Waida Itake! Waida Itake! Waida Itake! Waida Itake! Waida Itake! Waida Itake! Ma douce. Soyez prudent. Ne vous en faites pas. Je reviendrai pour vous. Bonne chance. Le temps n'est pas aux lamentations, ma chère. Nous devons préparer des pansements et faire chauffer de l'eau. Il y aura sûrement des blessés. Petite lame, viens! Allez-y, mes amis. Faites ce que vous savez faire de mieux. À Ottawa! Atam! Vous pouvez m'expliquer ce qui se passe? Ces insectes sont attirés par les vibrations du sol. Ils les ressentent à des lieux à la ronde. Nous savons donc qu'une horde de cavaliers va arriver de là-bas. Magua et ses maudits hurons. Oui, et nous les attendons de pied ferme. Merci de ton aide précieuse, jeune guerrier. Tu peux retourner au village maintenant. Mais reste aux aguets. Si les ennemis nous attaquent par l'arrière, je veux que tu viennes m'en avertir le plus vite possible. Tu peux compter sur moi. C'est très habile. Il protège l'enfant des dangers du combat, mais également du déshonneur de ne pas y participer. Votre entendement de la situation témoigne de votre sagesse. J'ai l'orgueil de penser que servir sous la bannière de Sa Majesté a fait de moi ce qu'on appelle un bon soldat. Et j'espère qu'un jour je saurai me montrer sous vos ordres, digne du titre de valeureux guerrier. Prenez position et suivez-moi! Ya! Prends bien garde de ne pas le tuer. Je le veux vivant. Ça alors, mais qu'est-ce qui se passe? Moé. Tribu de Lawer, écoutez Magua. Vous entraînez aveuglément par jalousie de jeunes chiens fougueux. Vous n'êtes que moutons sans cervelle. Risquez vos vies pour femmes blanches. Jamais tribu plus stupide existait depuis que Grand Esprit créait le monde.
Mais Magua rétablir l'ordre et la paix, lui pardonner Delaware, oublier offense, si Delaware revenir à la raison. Magua accepter que sang de Unka et fasse outrage fait à ses frères Hurons. Alors Unka payer dette maintenant, lui voler poignard de Magua. Maintenant Magua venir et récupérer son bien. Tiens, tu peux le reprendre. Je n'ai que faire de l'arme d'un assassin. La liberté de Cora ne suffira pas à apaiser ma colère. Car c'est celle de tout le peuple Delaware que j'exige désormais. La fière nation Delaware n'a plus aujourd'hui qu'un seul mot à la bouche. La guerre! Mais si tu implores notre pardon avec suffisamment d'humilité, je consentirai à examiner ta requête. Ainsi a parlé Unka. Kimeyaniwe. Yamanasuma de la Wata. Oh, le mariage n'aura pas lieu, la guerre vient d'être déclarée. La confrontation finale aura donc bientôt lieu. Yeah!